K'ulumaq li xChaab'il Esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Jwan. Relik chi yaal ninye eere: wi junaq naxk'uula li waatin, ink'a' taaril li kamk chi junajwa. Kiyehe'k ut re xb'aaneb' laj Judiiy: Anaqwan naqanaw naq wank aj tza aawik'in. Laj Abrahán kikamk jo'kaneb' ajwi' eb' li propeet, ut laa'at nakaye: «Wi junaq tixk'e xch'ool chirix li waatin, ink'a' tixyal kamk chi junajwa». Ma q'axal nim tab'i' laawankil chiru li qayuwa' laj Abrahán li kikamk? Eb' li propeet ajwi' ke'kamk. Anihat naq nakaye aawib'? Kichaq'ok li Jesus ut kixye: Wi ta laa'in ninnima inloq'al injunes wib', linloq'al maak'a' na'ok wi'. A' b'an linYuwa' naxnimob'resi inloq'al, a' li nekeye laa'ex: A'an li qaYos. Us ta ink'a' nekenaw ru, laa'in yaal naq ninnaw ru; ut wi tinye ta naq ink'a' ninnaw ru, laa'inaq raj aj tik'ti' jo' laa'ex. Ab'anan ninnaw ru ut nink'e inch'ool chirix li raatin. Laj Abrahán leeyuwa' k'ajo' naq kisaho'k sa' xch'ool chi xk'oxlankil rilb'al linkutan: kiril ut kisaho'k sa' xch'ool. Toja' naq eb' laj Judiiy ke'xye re: Toj maak'a'at 60 chihab' ut ak xawil ru laj Abrahán. Kixye li Jesus reheb': Relik chi yaal ninye eere: toj maji'aq nayo'laak laj Abrahán, ak laa'inin chaq. Toja' naq ke'xxok xpek re xkutb'al li Jesus, ab'an a'an kixmuq rib' ut ki'elk sa' rochoch li Yos. Raatin li Qaawa'. Sama.